Husband poisoned his own wife to death after the incident. An allegation was made by the parents of the housewife against the son-in-law. The name of the deceased housewife was Saima Debbarma. Incident occurred at Mutai village under Sidai police station. Ani cherai bumung khe Saima. Debbarma. Saima Debbarma. Bwsai? Bwsai ni bumung khe Amit bo bui kwsarang hwno. Ang bo sajugu maya mung. Para obo twma para hwnjak? Obo Mutai ni para. PS tamo? PS? PS ang gang sai maliya PS rok. It is alleged that after the marriage, husband Amit usually tortured his wife Saima Debbarma by beating, which is why Amit Debbarma was said to call his in-laws every day, asking them to take their daughter back home. And on the mid of that, it is known that this housewife suddenly had a stomach ache on Monday night, and her husband Amit gave her a medicine for stomach ache. But as soon as Saima consumes the medicine, she vomited with blood and died on the spot. As soon as the news was spread on Tuesday morning, parents of the housewife went to her house from Mutai village of Sidai, but they found their daughter dead. Parents of the deceased housewife alleged that Saima was poisoned by her own husband Amit, and the housewife's mother also said that an FIR will be filed against Amit. Bujago ya bwsa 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 nahana hinwi. Logi phujan taini no tunwi rimani bwsa nahani thangma se. O lama ayang uyang nuhya jaga o. Bwsa bwsa khe bugui bi mwnaisong lama kosa ang naphadi ang naphadi. Ang drai bachiliya ano kwthwi puro nok naphi banya hinwi sawi buphayung song khai naphakya. Hinkhe kunu thana rogo FIR rok khainani bagwi kok da salai? Tabuk thana o FIR khainani no hinwi ang wngwi tongo to thana hinwi hinwi tongo. Ani bwsajwk bithi charwi bwthajak tubuwi. Borok nok rogo agi o kunu spot rok da wnglaijak bihik bwsai? Agi rogo bo ai walaio bulaio iko abo hai wng tongo bwsani dara twi. Agi bo wngko bo swkang dopholo 8 tarigo wngko ayango tamo ni uchu da hin boro bo dawi ri ribo. Abo bwrwi kwtham wngkha ang bai. Bo bini bwsai kwtham wngkha thik no. Bwsai kaham maya bai bo bini kwpal hamya bai bo bwsa pusina bagwi bwsai na o swkango. Bini chwrai hinkhe koi bosor kakha? Iko 2 bosor naisik naidi memi chai tongo. Bo dudu chana hinwi phaio. Bumar bai. Hingke tak phano thana rok phaya? Phaya ko thana rok. Hingke nwng thana no tamo kok rok sanani muchung, tamo kok kwcharna muchung? Ang tabuk thana rok no kwcharna muchungo. Ani bwsajwkno kisa kaham khe checking khaito, bo jotono thwi, obo bungko bithi charijak ahai mang nugwi tongkha ani bwsajwk kwthwi. Kaham kwrwng se ani bwsajwk. Tini horni simi khai wngko bo wngko. Hingke bwrwi hingke chwlani para phaijak? Chwlani nogono phaijak, chwla baino phaijak. Hingke bwrwi thwimani bo time o thwikha kunu khus maya? Bwrwi no thwimani bo tei maya chwngno saharo. Iko aswk o bohok sajagwi thwi kwbaui lengma sichai hinwi saka, hwnkhe chwng phaikha, phaikha hwnkhe no, no lama kosa se phaiko hwnkhe no, je ani sai swkang cherai rok phainai rok choi thangkha dom bai kwrwi kha hinwi sabakha, hwnkhe phai nukphakha khuktwi rok phenai phenai. Kubui kubui no ani bwsajwk lama chojak, ani bwsajwk bukhuk thwi phaijak, bithi charijak, ang bo bwkha bai tongnani. Hingke bwrwi khe bo dino oro phaiwi mwtwi hai gothona wngkha? Bwrwi uskango 8 tarigo bwsai naharwi no phaio. Tarpore tini khe? Tini khai bohok sajago hwnwi bithi chari pho. Ani bwsajwk. Norokno koitani somoyo sahoka? 7ta somoi rogo. Hingke je bini bihik bohok sajak kiba jesa phano tongphuru norokno call khai hoya da horo? Khai hoya. Tini phungo khusmano? Tini phungo 7ta ni somoyo call khai horo. Hingke chwng phailaikha. Phaikhe no dom chojak nukphakha. Bukhuk bo tabuk bo phenai phena thwi kahai bukhuk tei jotono. Nongni paro first tamo wnglai? Chini para first to tamo wngna chwng to miya nogo kwrwi. Hingke tini phungo aisa kabui se thango. Ani bwrwi thangkha phaidi phaibaidi hinwi. Hingke abo to chwng khna khai ang mai chaya, mai musong akoi mai chabai se bong thana kya. Hingke abo se ang khnao. Hingke chwng phailaikha ta, thangnai ra hindi hindi phailaikha ta. Aswk ta tai tam se. Hingke tobo chwng khai walaima bwlaima rok khnaya, je swkang simi walaima bwlaima khnakha, je so tabuk rok phaima khe walaima bwlaima khnaya ta eko aswk ta. Tam se. Oh, aswk no kok. Chwng miya nogo kwrwi hingke. But no FIR was filed till the last report. But the parents of the housewife and the locals are unaware of the truth regarding the incident. Bureau Report, Chini Khorang.